Journal of International Studies. Hingke bo swikha Tripura's, mane the refugees of Tripura crisis of 1971. A boyo toitho je nukmani ang tini norok bai kok salainai. Hingke abono bo kaisa India Bangladesh ni je kaisa halok narwgwi je chini external affairs India ni minister borok bo kaisa kok saka. Tai UNHCR borok bo respond khlaikha 1971 ni Bangladesh ni refugee tamkhe Tripura o crisis khlaikha. Hingke ani thani joto twi hisab phaimani ang nono sai khwnarkha. Aboni bisingo chini Tripura ni breakdown je refugee je aswk khe happaikha, derarkha, total 1.5 millions, tar mane 10,50,000. Hingke camp o, refugee camp o tongkha prai 700,000, 750,000, mane 7,50,000. Tai refugee ni camp ni baire jara attiyo sojon ba omtwi jaga rogo tongkha yang yang, approximate borok hisab rwkha 7,50,000. Hingke district wise o borok distribution khlainai bo camp o bwswk tong, hai hisab ani thani tongo, West Tripura o 5,40,000, South Tripura o 3,30,000, North Tripura o 2,40,000, Dhalai district o 1,50,000, Khowai o 1 lokho. Hingke totally 1.2 million refugee Tripura o tongo. Hingke aswk khe o refugee rok a somoi tongmani, a camp ni buphuru bahai khe biyang twi tikhlai tlangkha. Tobe kaisa khub bwkha nangjaknai kok, abo jolijaknai kok buya, abo nini ani kok samani kok ya. Ani mokol baithang nukmani, ang class 7 ni student aphuru, Bishramganj High School ni, aphuru high school, tabo higher secondary school. 71 o, 1971 ni, ya, 72 ni January dige jokhon school o phaikha, ani ang phayung, ani ayung ni bwsala Santosh Debbarma. Chwng phai sokpaidrop chini camp ma Bishramganj o. O Bishramganj ni Amtoli ni je ponchayat office sokchajak kha. Hokolung lung janla twi hogo ongkhorkha. Ang chwng salaikha tam bahai wngkha hwnkhe sabjani hor sok khirkha hinwi sao. Abo hai khe ponchayat secretary ni office sok khirkha. Aro to bebak family register tongo. Hingke ulo hati barsani pore bazar, Bishramganj bazaro tin kwbai latha bai buinai tang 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 buinai khwnabai di, "Suno sunen sunen," tamo khe chini ponchayat register boi khamwi thangbaikha, office khamwi, norok tabuk jani jani elakani phaiwi nokni bumung tisa phaibaidi. Hingke uansugwi naidi, tamgwi Bishramganj o ponchayat office kham. Ar khambai pai tangwi tin buinai announce khlaikha phaibaidi. Aboni uklogo tam tong takhuk bukhuk uansugwi naidi, abo kintu balugwi thangkha. Acha, tabuk aboni pore hingke je refugee no twinai kaisa je agreement wnglaimani Indira Mujib 1972, abo asole kubui ebong official samung, jeta wanjwi rok Tripura hani o je refugee rokno twinai chukti khlaimani. Tamo chukti hingke abono bebak Bangladesh o kiphilwi ma twlangbainai. A somoio borok number phunukha 1.2 million, tar mane 10,02,000, sorry, ya 12 lokho, 12 lokho. Hingke borokno tam khlaikha, onek rang puisa rwinai, dera khora kamaimani manwino sorkar chubainai, bongno ekta punorbason rehabilitation rwkha. Tabuk phaidi, omo hai data jara tabuk Bangladesh ni refugee phainairok, illegal migrant phainairok, norok jodi no obo hai samung tangwi tongkha khe ang salute janogo, belai khe hambai. Jara politician rok, social work, bibhinno bhabe tabuk ang khwnao, romlaio, police o joma rwlaio, mono kiphilwi ma rohobainai. Kintu ani kaisa swngmung wngkha hai se, o je Indira Mujib ni je accord, a accord ni je prai 25 lokho, mane 15 lokho, sorry, 25 lokho le 15 lokho, a 15 lokho a somoini camp o je tongbaimani ang data rwkha, borok le thangkha na. A Indira samung da tangjak khana, abo norok kisa khobor nadi, a toithono public sai rwdi, hai khe se chwng sinai, a yaphango chwng, yaphangnino chwng tabuk ma chellainai. Sudu uswkangni Bangladesh ni phaibikha ho ho, aboni simi tini chwng bokhorok gami pusukya.